Алтын Майдан е чӑвашла каласан «Ылтӑн лапам» ятпа иртекен Раҫҫейри халӑхсен инклюзивлӑ фестивалӗ вӗҫленнӗ. Крым ҫурутравӗнче иртнӗ уявра 40 тӑрӑхран пуҫтарӑннисен шутӗнче чӑвашсем те пулнӑ. Ташӑ-юрӑ ӑстисемпе ӳнерҫӗсен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче чӑвашсен ятне кам хӳтӗленине Мальвина Петрова корреспондент пӗлет. Вун-вун халӑх ҫыннисен уявӗнче хӑшӗ кам пулнине ыйтса тӑмаҫҫӗ, сывӑ е сусӑр пулнине те уямаҫҫӗ. Инклюзивлӑ фестивальте пурте пӗр тан. Чӑвашсене те аякранах палласа илме пулать. Илемлӗ те сӑпайлӑ пикесен картинче Шупашкар районӗнчи Сияние ташӑ ушкӑнӗн хастарӗсем. Халӑх пултарулӑхне вӗсемпе танах уҫса пама Каҫал енчи ентешсем, Тутарстанри чӑвашсем тӑрӑшнӑ. Чӑвашсем, салам! Салам! Ӗмӗрсем иртнине пӑхмасӑр пирӗн халӑх тӗрӗ ӑсталӑхне ҫухатманнине Паха тӗрӗ, Бичурин тата хальхи самана музей ӗҫченӗсем анлӑ куравра ҫирӗплетнӗ. Вӗсен пуҫарулӑхӗпех каҫхи ҫӑлтӑрсен ҫуттинче этнодискотека йӗркеленӗ. Хура тинӗс хӗрринчи ылтӑн лапамра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Сергей Блохин хӑй вӗренекенӗсен ӳкерчӗкӗсен куравне йӗркеленӗ. Чӑвашсен йышлӑ ушкӑнӗнче хутшӑннӑ Анна тата Илья Михайловсен ҫемйи вара ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Кил вучахӗн сыхлавҫине ура итлеменни те чӑрмантарман. Хӳхӗм ташӑра ҫак мӑшӑра ҫитекенни пулман. Упӑшки те чан ҫапакансен йышӗнче пуринчен хастарри пулнӑ. Юрать ырӑ ҫынсем пулӑшрӗҫ, унсӑрӑн Крыма мар, Тутарстана та ҫитейрес ҫукчӗ теҫҫӗ вӗсем. Мы помогли им добраться туда и обратно. Йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене эпир пулӑшма яланах хапӑл. Аннӑпа Илья Михайловсене те трансфер мелӗпе Тутарстан хулине илсе ҫитермеллине пӗлсен пӑрӑнса юлмарӑмӑр, укҫа тупса пама тӑрӑшрӑмӑр.